Ya, halo teman-teman semua, jumpa lagi di channel saya. Alhamdulillah, per tanggal 2 Februari 2026, 3 JPL baru yang ada di Kabupaten Bandung dengan palang pintu baru KYOSAN LEN sudah resmi aktif ya teman-teman. Bukan uji coba lagi, sudah resmi aktif ya. Mulai dari JPL 178A Stasiun Cimekar, JPL 182 Walini sebelah timurnya Stasiun Rancaekek, dan juga JPL 184 Jelegong petak Stasiun Rancaekek Haurpugur. Ketiga JPL ini sudah resmi aktif ya teman-teman, dijaga oleh Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung. Dan mari kita lihat teman-teman kondisi palang pintu baru KYOSAN ya yang ada di sini. Nah, ini dia teman-teman untuk tampilan detail palang pintu baru KYOSAN X LEN. Ada gearbox KYOSAN tentunya ya. Ini lihat ada tentang kelistrikannya, saya juga nggak paham, awam, baca aja teman-teman, bisa di pause. Ada tiang statif ya, yang sayangnya udah catnya pudar banget. Ada lampu arah laju ya, tapi sayangnya belum nyala, semoga nanti diperbaiki. Ada lampu X ya, sepasang. Dan juga ada rambu silang datar Andreas Cruise. Dan seperti ini tampilan dari belakangnya teman-teman. Palang pintu KYOSAN itu unik ya, simple. Tuh lihat, lengan palangnya juga kecil banget. Sekitar 5 cm kalau dikira-kira ya diameter lengannya ini. Dan oke, tanpa panjang lebar lagi kita langsung saja ke inti videonya. Selamat menyaksikan.